Lasi BJP ke lake non-tribal Bengali lapen non-tribal Bihari a-party lake. Inglong aso party kali lake. Lasi lahai atum therak chet nangji non latum. Latum aphan kerai lok aphansi aduk kachinghoi chopang than amek dang ise sese. Puke akhei kivirpo, Karbi akhei atum tovar ave, me ave, lang ave, sakuri ave, halabang atum matha phi nonta. Halatum pini arni, Karbi akhei aphan kopilo eklang BJP atum. Ningkan 10 nangchari-etlo, Karbi akhei aphan kopilo eklang bilang atum. Keklem bipilo? Kopilo keklem bike, nangthan tha. Radio, piyas, train. Itum lale kehang kali, itum laphan le kachesong kali, itum kachesong ke pilo. Keche aso atum aphan longle patta kisi pen kangtip akam. Itum ke Article 2000 ta hanghe, itum kehang ke autonomous state si kehang. Itum asar J I Kathar sar ke autonomous state si kehang. Itum ke, itum asar J I Kathar. Itum aphan la-an si nangthanlo. Karbi Anglong arat atum, pini kachinine atum an tame chinilaplo. Kechinilaplo. Lasi pini kachinine atum aphan an than nangke mo pudam net po tangte lake hala Bongo Sena pele pajir ponang atum. Pini BJP, Congress atum ke komatlo kerai po tangte Uttar Borbil a-Bongo Sena aphan kerai atumlo. Bongo Sena party ke latum helo. Latum ke Bongo Sena ajirpo saidelo gente atum ke. Pini dak Himanta Biswa Sarma dak kevang. Hemprek alam ningje kanghai ma? Ningje haihe. Pilo keningje kang nangtum chini ma? Hala dak kaningje kang ke Karbi Anglong ke hor akulat longkre throksi ingku po tangho. Itum ya hor le kehang kali ke. Hor akulat ingpu nai pu itum kehang kali. Itum kehang ke pilo, Hemprek si kehang, autonomous state si kehang. Pini itum hor, itum aphan hor dunpik, itum aphan nangthek nangpaklanglo. Karbi Anglong la Assam angbong pen hor akulat ke-ong nai. Non labangso license nangpi nangkangpui aphan ke Karbi Anglong helo. Hor ingpu pen Karbi akhei chingthur ma? Hor kejun pen Karbi akhei chingthur ma? Itum aphan nangkabirvi akam si non BJP atum nangklembomlo non. Itum aphan nangklembomlo non. Hor akulat kangpuji aphan si non license ingpuelo non. Non hini thom angbong te along along hor akulat ingpupo. Karbi atum hor dunpik, Inglong atum hor dunpik pu angthek nangpaklanglo. Itum aphan ke school ke ingpui aphan ke itum aphan nangmathathe. College ingpu nangji, university pen itum along along ingpu nangji pu abang itum aphan nangmathathe. Kamatha pilo, hor akulat ingpu nangji. Itum hor akulat le kehang kali. Lasi BJP ke Karbi akhei hotur, Inglong aso akhei hotur pu ke ladak langdaklo. Lasi non itum kachesong nangtum achorolo. Sai katiki ke abin longle. Sai katiki nangtum hai bailo pute abin do ma? Kachesonglo putangte arve ani ta chingtang nangji. Lasi sok ta meji, lapen asok ta itum longji. Lapulo tangte ilitum asok apuru ta ingcholinji. Lasi non neli pudai abangke BJP atum ta nangtum tame, BJP along kedo Karbi atum tame. Jongsi Munna Chauhan aphan raibom lang pulo tangte, mo nang arnisi ke nangtum helo, Karbi ahotur pu nelitum nanghokdetji. Nelitum nanghokdetji nangtum aphan. Jongsi nangtum pini arni pen, jongsi ning chirui pen, Inglong aso kachingrum along, labangso kachingrum along jongsi nangtum vangve pulo tangte, mo nanglitum Munna Chauhan ilitum aphan nangrapre. Nangkerapji ke komatlo, APHLC along kedo Karbi pen Inglong aso atum si nangrapji. PGR, VGR ahut areng aso komatlo nangkerap? Karbi pen Inglong aso atum si nangkerap. Hala Munna Chauhan atum le nangkerap kali. Munna Chauhan atum le nangkerap kali. Bongo Sena atum le nangkerap kali. Karbi pen Inglong aso atum si nangkerap. Labangso alam BJP along kedo Karbi atum nangli ning chibilo ma chibipe ma? Lasi BJP along kedo Karbi atum ta nangtum ta vangsi ra labangso ahongjai along. Pini arni nangtum BJP along kedo Karbi atum, asai he, therak tha nangtum. Therak tha nangtum. La Munna Chauhan. Thelar chorek chot aphan jong nangtum ere sai he plangple pulotangte nangtum Karbi puta chipuri noi. Karbi puta chipuri noi, ngo aso puta chipuri noi. Lasi non kevangji election itum asar J I Kathar aphan jongsi itum kisi arjan pen pahai dunnang, labangso kisi arjan abangke Munna Chauhan alongle apatta nangtum tip lonang. Yo, akisi ta yo. Lapen si kangtip pon dong eh. Alangtum office pini kangkangpu, atum iti kangpu ta kisi ta ornang ke ho. Hala phita kangtip gen de ho. Lasi non kevangji MP election, tarik 26 arni. Inglong aso aphan kachinghon, labangso ari munjong le chepangthek nang ilitum. Jongsi labangso ari munjong ilitum ong-e ke jumhek pulotangte adai ke BJP along kedo Karbi atum helo pu ilitum pu nangkok pu. Adai ke BJP along kedo Karbi, Congress along kedo Karbi helo adai pusi itum pu nangkok pu. Athe latum helo the hotur pu itum pu nangkok. Ali non abangke isi alam pudar sina Karbi Anglong, Himanta Biswa Sarma pini vanglo. Autonomous State nangpi pu ta ningje kan ke kedi. Alangli kaningje. Chiklo jonni jonthom aphan alam. Sixth Schedule arlo kedo alongle anta bang enjong dak. Pudak abangke. Je itum Inglong aso atum alongle. Hala dak kipu abangke kipudam abang si tribal belt and block pusi pudam. Sita kalilo alam kipudam abangke hala Sixth Schedule aphan keparo dam aphan si ningje dam. Mane Inglong aso atum alongle phelang ta non-tribal Bengali atum ta namolo pusi kipu. Inde lahelo ma, la BJP along non totprong, office along totprong, a BJP along do Karbi atum he. Ha? Therak tha lahai atum. Kosonsi ketherak ta mek kavedet atum. Nang arjudun noi BJP along do Karbi atum ho. Nang arjudun noi. Nangtum di non-tribal a Bengali non-tribal a Beri aphan pohora ton lok si nangtum nangmek me-i set set me-i set set nangtum. Therak nangvem nangtum ta. Anta pini arni alangtum slogan hang mana? Pini latum slogan hang ta hai hai. Pini Tarabasa along rara mai pidolo. Himanta Biswa Sarma no. No autonomous state, no rest puta hang hai atum. Therak nangvem ta. Kachekrong ke nelitum lo hemprek kehang, hemprek ta hangdom nangji thu, hemprek slogan kehang he, anta hemprek hang nangji thu, therak chet nangji latum. Karbi lo kipu nangnelo nangtum, Chauhan akur tok nangnoi, Bey akur tok nangnoi, jongsi hemprek hang he, hemprek alam ningje hai he, pulotangte nangtum, Bey akur, Chauhan akur, Mahanta akur si tok nangtum. Nelitum nangtok pu nangtum aphan, nangtum si tok hai, nelitum nangtok pu. Nelitum hala, rong asar atum nangpatok det pu nangtum aphan. Nangtum nangchetok hai pulotangte. Lasi non, apor ta dolo, lapen non, BJP atum pila pu, nithom angbong dachok. Lasi rong arat ta chere nangtum chitum chisik ding nangji. Tangka keronji latum. Komat ma tangka lapu tangte, Karbi akhei atum atangka, Inglong aso atum atangka, halabangso tangka si non itum aphan nangronpo, itum aphan nangnangjipo. Sita non aphong ke, BJP atum koror koror tangka thokta, APHLC arat vote kejorje, lapen labangso tangka ke tangka kejor si damje itum. Labangso BJP na, BJP along Karbi atum nangtum. BJP along do Karbi atum nangtum kopilo kelong. Nangtum contract apilo ta long plangple nangtum kopilo BJP along do nang hilang ke. Sakuri si nangtum kopi plangple. Sakuri si kopi plangple. Job card atangka nangtum kopi plangple. Anta nelitum BJP kechari me-o pu. Therak vang vel hai BJP atum. Therak thek vang anta. Ketherak thek helo, hala keduk atangka kachongtip abang thek he. Job card atangka thi, chothan un thek. Ration card along asang chothan un thek, la mute thek he. PM Kisan atangka chothan un thek, la mute thek. Kethek ke, non pilo Orunodoi, duplicate Orunodoi pensi rong lo si. Duplicate Orunodoi photo rong si, itum Orunodoi nangpipo pu. Sakuri nangpipo pu pilo ningje thekthedet kente. Ha? Halabangso sakuri aning ma aning, aning ningkan ningkan sakori a-post keklang nangpipo pu. Ipolo ningje thekthedet ke CM Tuliram Ronghang ke. Himanta Biswa Sarma pilo ningje kangkedet ke ante. Dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule area apot nangtum inglong aso aphansi nangpi-etpo pu pilo ningje haidet ke ante. Ha? Lasi lahai BJP along kedo Karbi atum ta. Mo arnisi ke nangtum aphan, nangli somar, nangli somar charju nangkokpo. Ne pu ta aphrang ke Karbi ahotur akam si klem mo nangtum charju nangkok lagi. Phurkimo along chibiri, phurkimo along chibiri, phurkimo along kaita keme do. Labangso keme along abangke phurkimo along nangtum chibiri akeme ala phurkimo along chibinoi. Non itum asar J I Kathar, Sixth Schedule alam komatlo nangthan, Tuliram Ronghang le nangthan kali, Himanta Biswa Sarma le nangthan kali. Sixth Schedule pangtang nangji, Sixth Schedule implement sirak nangji komatlo nangthan, itum asar J I Kathar, Himanta Biswa Sarma kali. Himanta Biswa Sarma kali, Tuliram Ronghang kali, Horen Sing Bey kali, Bidya Sing Engleng kali, Raju Tisso kali. Nangthan komat itum asar J I Kathar si Sixth Schedule pangtang nangji pu. Keche aso amen ingthan nangji, longle patta ingthan nangji pu komatlo nangthan. Itum asar J I Kathar, Himanta Biswa Sarma kali, Horen Sing Bey kali, Tuliram Ronghang kehai kali, Raju Tisso kehai kali. Labangso alam BJP atum ning chibi tu, nangtum aphan chiklo jon throk angbong. Halabangso High Court haidet pen, pi apotlo nangtum keche aso amen ingthan nangji pu ingthan haidet ke. Komat aphanlo kaphere, kaphere komatlo tangte, Munna Chauhan si kaphere. Munna Chauhan si kaphere. Lasi pini arni anta, PGR, VGR along ta alangtum eviction haidetlo ke ante. Anta kechipu ke netum khei chinghonlo. Jongsi khei chinghonlo pu tangte, pi apotlo PGR, VGR alangtum eviction haidet ke. Dak Uttar Rabi along ta PGR, VGR alongle do. Pi apotlo alangtum eviction klem haidet ke. Komat aphanlo keklempi ke ante alangtum. Halabangso alam ning chibi nangji ilitum. BJP henlo Karbi akhei hotur. BJP henlo inglong aso akhei hotur. Halabangso alam ning chibi nangji. Inglong aso akhei kepacharvo ke National Political Party, Congress lapen BJP henlo. Labangso alam ning chibi nangji. Lasi ilitum asar pini arni anta ingtang kring nangji ilitum ches nangchesong pilang. Pini kachesong, rat thurpak, tangka avepin pen, monit aphan nangnepin pen, nangtum aphan komatlo J I Kathar sar tangka nangpi pu tong nangtum nang. Seta pini labangso Tarabasa amei along epilo, 80 rupees inut inut aphan kenam. 80 rupees pensi hajira kepon. Netum ajok aphan hajira pipedak. Itum kenangji pilo, Karbi akhei akesung, Karbi akhei atum akemang, inglong akhei akemang pilo, Autonomous State along serak nangji. Labangso along serak nangji pulo tangte, itum asar J I Kathar aphan Parliament along toijun nangpo. Parliament along toijun pen, ningkan pho angbong itum Autonomous State itum asar vandetpo. BJP atum sana ningkan ke det ta itum ako Autonomous State hangbom nangpo kali, itum asar J I Kathar ke ningkan pho angbong si Autonomous State pachundetji lagi. Itum ningkan pho angbong, ningkan kep ta nangne, ningkan krepho ta nangne, itum kenang ke la ningkan pho angbong ta chok. Lasi non, kejutsi alam do, neli kipuji abangke, Tuliram Ronghang sitame inut RSS alongsi alangli ta training enponbom. Pulo tangte inglong aso aphan rairelo. Ladak so subida do yo neli. Tuliram Ronghang RSS along training enponbom apot. BJP along kedo Karbi atum slogan pilo. Bharat Mata Ki Jai puke itum aphan kali. Itum ke Bharat Mata le kehang nai kali ke. Itum ke no Autonomous State no si hang nai. Hemprek longle ping itum sangse pusi hangji. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Keche aso ahut ta le sing thanang pusi slogan. Itum halatum slogan pilo Bharat Mata Ki Jai pu. Bharat Mata ki malo Bharat Mata ke. Nangtum Bharat Mata pu chini ma? Pilo itum kehang nai ya kenangsot ke ante? Pilo kehang nai itum la? La BJP along do Karbi atum kaita Bharat Mata Ki Jai pu. Therak therak nangji. Lasi non, ilitum asar aphan kangnek choi dolang. Bongo Sena ave pu, kangnek choi BJP along do Karbi atum. Seta amek angden seta Uttar Borbil along Rengreng Jarni along. Bongo Sena atum. Phlikep ra hini, ingdeng phlikep ra hini. Bongo Sena atum aba foundation amahang kethek arni nangtalon elu. Hala ke amek charchilang ma, hala ke Bongo Sena kali ma? Pini Bongo Sena kedip lok komatlo putangte, BJP along kedo Karbi atum si kedip. BJP along kedo Karbi atum si Bongo Sena ave pu kepatulong atum lo. Lahelo, neli pulo ke. BJP along kedo Karbi atum helo. Karbi athe hotu. Ahok labangso alam neli chibi nai. BJP along kedo Karbi helo, inglong athe hotu. BJP along kedo Karbi helo, Karbi athe hotu. Pi apot Bongo Sena aphan arrest ahedet alangtum? Pi apot arrest ahedet ke? Arrest rak nang bukan de. Alangtum si CEM lo. Alangtum si MP lo, alangtum si MLA lo. Pini arni ta Bongo Sena aphan arrest ahe. Ke-arrest hai komatlo, Karbi aphan. Nelitum aphan, itum asar aphan case kipi. Pini arni sar inut itum asar aphan khei ajoine kachesong, CEM Tuliram Ronghang a-ot langno atum case kepabot. Seta itum asar Arnam akerap, Hemphu Arnam pen nangkerap, alangli case ta hai lap si ong nong. Nelitum ta case hini hai-etlo. Hemphu Arnam no. Itum case hai-etlo. Itum kehai ta case dopiklo. Tuliram Ronghang, nangli jongsi non MP election kehailo pulotangte nangli labangso corruption a-case an ke itum ke epak epak pen nangkarpuji ho. Nangli ning chibi noi CEM Tuliram Ronghang. Nangli ning chibi noi. Horen Sing Bey kehai, Bidya Sing Engleng kehai, Raju Tisso kehai. Nanglitum a-case an ke nelitum ingpur pulo. Epak epak pen kangpuri ho. Itum asar J I Kathar, inut IAS amonit, aron thekser, law thekser abangphu. Alangli ke lake aron lake lake. Lapulok ho. Alangli illegal along le kopima kenam an ta ingchap labin jong ho. Bang pulo isi isi pensi itum ta lakhaji ho. Lasi job card ajoine, ration card ajoine pen nangtum nangli det chejori. Tangka pharo isi pen, hemso amen pen nangli det chejori. Non kevangji election ke ron apor pajirlo. Ron apor. Ron pulotangte labangso arimunjong. Labangso pen pulo mati, labangso arimunjong. Kisi along berlo pulotangte ilitum adet lake jokvekpo. Ako jongsi nangli ta halabangso arimunjong Congress BJP aphan jokrong pulotangte nangli ta pu nangkokpo, nangli noi neli noi, lake khei hotur itum chemandun jat pulo. Ining chibi adang anuttin ta. Ining chibi adang, labangso ining chibi along ke anuttin tame, labangso vote kejok arni, hor junje pin pen. Labangso hor junje pin pen le vote jok nang ingthirjir pen. Sele chorkli noi, Arnam le ardom noi, ajat chochi angko si itum, ajat asai ta klemri, Arnam akam asai ta. Prayer, church le damnoi, si arkli noi, Arnam ardom noi, ajat chochi angko si ajat ta ardom dom edi. Kalima? Lasi, halabangso ingthirjir apor hule itum ta vote jokdun anuttin ta. Lapulotangte itum adet, itum alongri cherai unpo. Lapen kejutsi neli puji abangke. BJP along kedo atum ke mikir okora lang dei. Mikir okora pen chepajokji pulotangte itum asar nangkejapon a-party APHLC along oi mikir okora ta avedetpo. Dak ke mikir okora inut ta avedet dak ke. Mikir chalak mikir dak ke. Chalak abang. Dei, ke reser atum abang. Reser si nangtum abang ke. Lasi la-ansi neli kejutsi slogan hangji, itum asar J I Kathar aphan, nangtum ta nanghangdun dei. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? PC Arjan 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 hai-etlo ma? PC Arjan hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longpik! Hemprek longpik! To, chorolo kadoi phonta, angdi angdon penang.